Uvyaguruke utwakire umushyitsi w'iteka na nyakubahwa musitanteri. Kaze urisanze. Kukinga kwa Musitanteri hari amashurwe 8 n'igice rizoza sanga amasemu. Ukirika kwa Ndayishimiye hari amashurwe, ukirika kwa Buramatari hari amashurwe, ukirika kwa Musitanteri hari amashurwe, 8 n'igice rizoza sanga mwese mugira amahoro. Turatashe. Turatashe. Turatashe dusigara yandiwe turatashe. Tashe ninde? Mukuta yakalindege mukuta. Mukuta yakalindege. Twabitaramika nikubasekerere turatashe. Nikubasekerere turatashe. Umubyeyi w'intara arahejeje kutuganira, umusanganize amashyi menshi cyane. Nyakubahwa munyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Muyinga, nyakubahwa musitanteri wa komine Butihinda. Intara ya Muyinga, nyakubahwa umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine nziza ya Butihinda na biro yawe, nyakubahwa commissaire communal w'igipolisi n'abo mwagendanye, ba nyakubahwa ba chef de zone, bakuru b'imitumba, namwe bagwizatunga n'abandi bose ntiriwe ntadondagura, umwe wese mu byubahiro byiwe Imana yamuhaye. Kubw'Imana Rugira byose, Umuremyi wacu, mbanje kubaramutsa amahoro y'Imana. Kuri uyu munsi wa mbere, igenekerezo ya 23/0 umwaka w'2023, ni umunsi mwiza Imana yaduhaye, ikaturamutsa, ikadushikana muri kino kibanza ciza cyo ku musozi wa Tangara, komine Butihinda, intara ya Muyinga. Tukaba tuyikengurukira ku byiza byinshi idahengeshanya kutugirira, ni ukuvuga Abasilamu, Abakatolika n'Abaporotesitanti. Tubasabe mu byubahiro byabo babyaguruke uko ari batatu, baze bashike hano badushyire mu maboko y'Imana. Mana nyir'icyubahiro, Imana uhambaye waremye isi n'ijuru n'ibiri kuri yo byose, turagushimiye cyane rwose, turagukengurukiye nyakubahwa. Tugushimiye urukundo rwawe wadukunze, tugirira neza, uduha kuba amahoro, kandi wagiye uducisha muri byinshi, utugirira neza Mukama, nico gituma tugushimiye. Rero ni aka kanya dukoraniye mwa kino kibanza, twebwe abantu bawe waremye kandi watugiriye neza, waturemye mu ishusho nziza yawe, udutandukanya n'ibikoko, nico gituma turiko turagushimira. Rero turagushimiye ibyiza byinshi wagiye udukorera, Mana yacu, utugirira neza, ubona ko bibereye, udutorera indongozi zibereye kurongora kino gihugu cyacu cy'u Burundi. Tugirira neza, mbere uduha abavyeyi bakubaha, nico gituma mu mugambwe CNDD FDD baciye bashira wewe imbere, Mana. Nico gituma mu bikorwa byose dukora tubanza kukubaha, tukagusenga. Rero porogaramu wateguye iza kubera ngaha yose tuyifite mu biganza byawe, utugirire neza, utuzigamire ahantu amasaha yose tuza kumara ngaha abe nk'umugisha n'umuhezagiro, umutekano uhabe, bigende neza gushika turangije amahoro. Turaza kongera tuguha icubahiro kandi tugushimire. Natwe tubisabye muri bikeya, ibindi byinshi urashimika duhera ubuntu. Tubisabye mu izina rya Yesu Umwami wacu. Mana mushobora byose, bwa mbere bwo nta kintu na kimwe twagusaba tutabanje kugushimira. Reka dufate kano kanya tugushimire ku bikorwa byinshi byiza wagiye uradukorera, na cane cane wariyumvira uraturema, urema atawubajije, maze uraturema twisanga waducaguye umutumba wacu mwiza wa Tangara. Nta n'umwe yakubwiye ngo nushire mu Itangara, ariko yamara uyu mutumba warawuhezagiye gushika naho mu bihezagiro wagiye urahezagira uyu mutumba, vyabaye ngombwa bibaye banashaka imboneka rimwe, aho abanyamutumba biyumviriye ikintu kidasanzwe cyo kwegeranya abanyamutumba bose iyo bava bakagera, bakabakura mu mihingo myinshi, bakiyumvira umunsi umwe buhurira kugira ngo ntibashobore kwibagirana, mu gihe iki ari ikintu kidasanzwe mu buzima bw'abantu bari ku isi. Mana mushobora byose, uturinde abasi bacu, kuko ndazi neza yuko barahari, ni benshi kandi barakaka, batatwifuriza neza ko twoshika ku iterambere. Mana mushobora byose, genda ubateranye, bavuruge mu bwonko abo basi bacu batadushimira ibyiza, nibanikurane hagati yabo, maze turenganye hagati yacu twebwe mu mahoro n'umutekano, twirenganire, bafane inzigo zabo batwifuriza inabi ntize yigere dushikira. Hanyuma usigaye tuze twinezera ngo twese hamwe nitwamara gutabaruka tukava muri ubu buzima bwo ngaha kuri ino si. Dusaba Imana mushobora byose kutwemera ibisabisho byacu. Allahumma amin. Hama ndagira nsabe imbonerakure. Abo nabo dusange intwaro bo ku mutumba mwiza wa Tangara. Ibintu bimufasha rwose. Aho nako y'umutumba w'intwaro. Karukange murashitse. Akora murenga kayazi. Muri umutumba mwiza. Benefit distance. Alaba. March. Hasi hasi, ukubise hasi kirumvikana. Ari imbere aho ikirenge inyuma. Murabona ko bitoroshe n'ababigeme ama mutugatiza muravanga, murabona hariya popo harabivuze duca turavyumva. Cyane kuduha kano kanya. Reka ubwa mbere na mbere tubanze dushimire Imana Mushobora Byose yazanye umuntu muri twebwe. Twavuye mu mitungo itandukanye, hari n'abavuye mu ntara za kure, iradushitsa ngaha, idushitsa amahoro. Eka tuyisabe ize kuguma inatubungabunga umwanya wose tuza kumara ngaha. Mumfashe Imana tuyihe amashyi menshi cyane. Rero nyakubahwa buramatari w'intara yacu ya Muyinga, nyakubahwa munyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara yacu ya Muyinga, nyakubahwa musitanteri wacu wa komine ya Butihinda n'umutambukanyi wanyu, ukaba uri n'imvukira y'umutumba, nyakubahwa munyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine yacu ya Butihinda n'abo mwagendanye mufatanije uburongozi, nyakubahwa muhanuzi wa musitanteri, nyakubahwa komiseri kamwanya ujejwe umutekano muri aka karere, nyakubahwa ujejwe igendereza muri komine yacu ya Butihinda, ba nyakubahwa mvukira abagwizatunga bo ku mutumba wacu wa Tangara mu gihugu Ububanza, ba nyakubahwa bashefu zone bo mu zama zone ari muri komine Butihinda mu gihugu Ububanza, ba nyakubahwa abakozi b'Imana, mvukira mwese z'umutumba, batumire bahire, mwebwe indangakaranga, gwaruka, tugire amahoro, tugire amahoro, tugire amahoro iteka, iterambere, umutekano, ubutungane ku mutumba wacu wo Mwitangara, eka mu gihugu cyacu cyose cy'Uburundi. Ku izina rero ry'imvukamutumba, kaze muri Sanze, mwicare muruhuke. Umutekano ngaha ku mutumba wo Mwitangara urakwiye, ntihagire ukibaguzwa. Rero mvukamutumba mwese, kuri iri teka Imana yaduteye, kuri iri teka abashitsi b'Imana baduteye, nibaza ko rwabaye ubwa mbere aho nyakubahwa buramatari w'intara ya Muyinga vyagira aha hantu yicaranye n'umunyamabanga w'umugambwe mu ntara. Mumfashe mwigore kabisa, tubahame amashyi menshi cyane. Nimurongera ayandi, nimureke kubakata, bongera ayandi. Kuri ubwo rero, banyakubahwa, icyadukoranyije uno munsi cyangwa ijambo ry'uno munsi, twebwe imvukira z'umutumba twaragendeye turiheza neza ibyiza Imana yadukoreye, tubanje kuraba akahise k'umutumba wacu, ibyo twahozemwo, duca tubona turakwiye gushimira Imana. Twegeranye imvukura, imvukira, dutumire n'abashyitsi bahire kugira ngo twiginane. Rero kuri uno munsi ni umunsi wo kwiginana twebwe imvukira, ni umunsi wo kwiyegeranya, ni umunsi wo kwirimbura kugira turabe iyo twavuye, aho tugeze, cyo twihanihangiro iyo dutegerezwa kuja. Rero banyakubahwa, dusubiye inyuma gatoya, akahise kubona umutumba, nuko iyindi mitumba yose cyangwa igihugu cyose cy'u Burundi mu kahise cyari cyaratayaguritse, natwe twari twarasanzaye. Bamwe bahungira hanze, abandi bahungira mu ntara hagati mu gihugu, abandi bahungira mu myonga, abandi twiruka mu ishyamba, mu gisirikare cy'ishyamba, abandi bajya mu cya leta. Ariko Imana ubu yarabikoze, twese twaregeranye, twese ubu turafatanye mu nda, turi umwe. Ni iteka rero Imana yaduteye, ari nacyo gituma twavuze ati twihe ihangiro buri mwaka, buri mwaka tugeze turiyegeranya, twibuka aho twavuye n'aho tugeze, twibuka kahise cyo turaba aho tugeze, cyo tubona ingene dutegerezwa kugira iki, gutegura akazoza. Rero banyakubahwa, ati uyu mutumba kahise kawo, ibindi byawuranze ni ubihe? Nk'uko tuvuze yuko igihugu cyari cyarasanzaye, ariko haraba kwiyegeranya kuri uyu mutumba, turafise ibintu bitari bike twavuga ko twirata kuvaho amahoro n'umutekano bitanguye kugarukira. Ubwa mbere rero, kuno mutumba wo Mwitangara babaye abantu bafashe akambi cyangwa bafashe iya mbere mu kwitabira kuja mu nzego z'umutekano n'inzego zo kwivuna basi. Ubu tuvugana, dukoze ibiharuro neza, twasanga kuri umutumba hariho abashika 50 bari mu nzego z'umutekano no kwivuna basi. Na twebwe basubijwe mu buzima busanzwe turasinzi ko turi bake. Ibindi bikurikira, kuri uyu mutumba amahoro n'umutekano bimaze kugaruka, twarihaye ihangiro yo kwiteza imbere, haba mu nyubako, haba mu kurima cyangwa mu korora. Uno mutumba navuga yuko ufata ka mbere. Kuri ubwo rero turamaze kwiyubakira. Ibirasi bishika bitandatu. Hariho ikirasi kimwe cyo mu 7 no mu 8 no mu 9. Hambavu yaho, mu mwaka waza duheruka gushira ku bindi birasi bitatu twiyubakiye n'amaboko yacu, abenegihugu bo ku mutumba. Hambavu yaho, turiko turubaka ingoro y'umutumba, kandi tuyitangura mu mwanya muto kubera twariko turubaka mu mashure, ikaba igeze ku rugero rushimishije. Ivyo rero byose kugira ngo tubishikeko, turafise abitanze, turafise intwari zitanze, turafise n'abavyeyi batwitangiye, baraza baraduhimiriza. Ababijejwe mu mwanya baraza guhava bababereka. Rero banyakubahwa, nico gituma turavye ingane twavuyemwo, aho tugeze uno munsi, atavyamoko biriko n'umutumba n'umunsi twese dufatanye mu nda. Twaciye twiha ihangiro mbere, turaja hamwe, tuja turashinga n'ihwaniro, turashinga groupe y'imvukamutumba, n'uri hanze iyo groupe ayirimwo, ku buryo twihaye intumbero muri twebwe ko aha ku mvukamutumba, ufise urubanza, rwaba urw'umunezero canke rwaba urw'umubabaro, turarufashanya ducishije muri iyo groupe. Kuri ubwo nyene, uno munsi tukaba duhamagariye izindi mvukira zose imvukamutumba yuko guhera uno munsi iryo huriro turyaguye, uwo ari wese aryinjiremwo. Twarihaye n'ihangiro, tugiye no gushinga ikigega c'umutumba, tuguruze konti, tuze turashirako uburyo, umwe wese uburyo ashoboye kuronka, ku buryo hagize imvukamutumba igira ingorane bitworohera kugira ngo dufashanye. Kuri ubwo rero twarihaye ihangiro, Imana ibitufashijemo, itugiye imbere, buri mwaka tuzoza turirimbura, tugira umunsi mukuru nk'uyu, abari kure tubahamagara baza, kugira ngo tuze turiha ibikorwa tuzoza turakora. Hambavu y'ivyo bikorwa rero tumaze gukora, turafise n'intumbero yo kuzoraba ikindi gikorwa runaka tuzokora kizokwerekana ku mutumba yuko hari iterambere. Muri ivyo bikorwa rero dukora, turabikesha cyane cyane abagwizatunga b'imvukamutumba bavuka ngaha, turabikesha abasirikare bakiri ku kazi ka leta, turabikesha abapolisi bose tuguma tuje hamwe tugahimirizanya. Rero banyakubahwa, hambavu y'ivyo bindi bikorwa, navuga yuko aha mw'Itangara twabaye aba mbere kwitabira urugamba. Uko twabaye benshi kwitabira urugamba, banyakubahwa, burya no kwitabira Imana ku rugamba ni twebwe twabaye benshi kuno mutumba. Tukaba twagira tubamenyeshe mu biharuro dufise by'abitabira Imana ku rugamba, mubonye ko nyine bashika 16 kubona mutumba, igice cabo abashika 8 bavuka kuri mutumba. Nibaza ababujijwe baraza guhava bababereka mu kanya abasiba babo. Rero banyakubahwa, mu kurangiza, twagomba turangize tubifuriza amahoro n'umutekano umwanya wose muza kumara ngaha. Imana ize kuba duhezagirira, twiginane gushika aho ibirori biza kurangirira, muze gusubira inyuma amahoro. Imana ibahezagire, murakoze cyane. Murakoze. Tangara oye! Tangara oye! Murakoze. Egera icyubahiro Mana mushobora byose, nyakubahwa Buramatari w'intara nziza yacu ya Muyinga, nyakubahwa umunyamabanga w'umugambi wa CNDD-FDD mu ntara yacu ya Muyinga, nyakubahwa umunyamabanga w'umugambi wa CNDD-FDD muri komine yacu ya Butihinda, nyakubahwa komiseri kominale, nyakubahwa ujejwe igendereza mw'ino komine, ba nyakubahwa mukonseye wanje ujejwe ubutunzi, ba nyakubahwa ba chef de zone muri ngaha uko komine ya Butihinda, ba nyakubahwa banyamabanga b'imigambwe ku mitumba yaje kudushigikira muri uru rubanza, ba nyakubahwa murongoye ibisata bitandukanye mu ntwaro muri ngaha, ba nyakubahwa ujejwe umutekano muri ngaha, ba nyakubahwa mahoze ku rugamba, ba nyakubahwa umwe wese miteka Imana yamuteye ari ngaha, sinorinda kudondagura nohava nihenda nkacumura ku Mana namwe ndabacumuyeko. Tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro iteka itekane no gufatana mu nda, na cyane cyane ko no mutumba wacu witangana. Bona kuno munsi n'umunsi w'ibikorwa, umunsi wa mbere, ariko turavye kumwe na duteye iteka, na cyane cyane mu kuturungikira umuvyeyi wacu w'intara ndetse n'umunyamabanga nyene w'umugabo wewe w'intara. Banze ndabasabe muyikomera amashyi menshi cyane. Bene iteka muvyagiye mwa kino kibanza, turabakiriye mwebwe ku mutima, turabahaye ikaze kuno mutumba nataye ku Ruzoki, umutumba mwagendeye haba kuwatanze ikaze yadondaguye ibirango no mutumba. Rero umutekano mwumvise abawujejwe benshi bari hano bavuga no kuno mutumba, uwo rero nta nkeka kukwiye, amahoro ni yose ndetse mu gihugu cyose, si kuno mutumba gusa. Rero twashaka tubaha ikaze, tubifurize kuroranirwa, ndetse akari inyuma karahinda, ntihagire uhava yihuta, kuko mu kanya kaza turaza kuhava dutuma ko uvuga bari muhinga bw'ivyuma, abari kare batuzanire inyobwa bazishiraho imbere, turabe ko ziza kudukwira, nitwabona ari zike dutumeko n'izindi. Rero uyu munsi ni uwo kwiginana, ntihagire uwihuta. Rero twari kubaha ikaze ejo kuri bavyeyi muje kuno mutumba, tubakumbuye kuko n'iteka muduteye. Rero kaze na karibu, tubandanye tuyaga, Imana ibahezagire, nitugire amahoro. Intara ya Muyinga cabura mukize seruka nimubwire amahoro, seruka gatata kuri twese, seruka tubabe witangara agatsindira ikikuruka eko turi. Abakoze cyane, tugira amahoro. Banyakubahwa mwese muvyagiye muri kino kibanza, mbereye ku muvyeyi, abavyeyi bacu b'intara, nk'uko mwavyumvise, uyu munsi ni uwo kwiginana ku bavuka mutumba. Icyiyumviro novuga cyatanguwe mu mwaka uheze, yaho twicara buri mwaka tukirimbura, tukaraba ivyatugoye ku mutumba, ivyo twashoboye, ndetse tukaraba muri kazoza aho dushaka gushika kuki. Mu vy'ukuri uyu mutumba Tangara ni umutumba baba bavuka mutumba canke n'abawutuyeko bose bumva urunani, nk'ubwo bumwe bwacu ari nabwo butuma bya bikorwa badondagura, haba kwiyubakira amashure, haba canke igikorwa co gufashanya kumwe n'ubundi yagize, novuga rwaba urubanza rw'umubabaro canke urubanza rw'amahirwe, abavukamutumba bagashigikira. Ivyo rero ntawurinda kudondagura ibyiza novuga abavukamutumba nk'uko kunga urunani rushikako. Uyu munsi rero twariyumviriye kuri porogaramu twari twarondeye kuva kera kugira abavukamutumba twese duhurire aho twataye uruzogi, twirimbure. Rero twazindutse twirimbura, ari vyatugoye muno mwaka uheze twabibonye, ari vyo gukosora naho nyene twabibonye. Rero inyuma y'uwo mwirimburo tuvuga ati reka dukoranye abavukamutumba bose, ndetse n'abavyeyi bacu mu ntara, ndetse muri komine no mu tundi turere, kugira baze kudufasha novuga umunezero, kuko mu mwaka wose twasanze ku bikorwa twari twarategekanije twabiranguye ku bice 80%. Ndabase mbanze mwikomera amashi. Rero n'ivyo bice 20 biburako ni ingoro y'umutumba, nitwihaye ihangiro k'uyu mwaka turangije yari kubirangiye, none ntiturayisakara, ari nayo yatumye n'ivyo bice 20 bibura. N'irindi hangiro nuko abo masengesho twagira, turavye uko umutumba haba mu matora canke mu bindi bikorwa vy'iterambere uza imbere mw'ikomine, tuvuga ati ni vyiza yuko umutumba Imana iwutera iteka, hakavako indongozi. Rero nico kiri nuvuga mu bidukoranije kugira navyo tubikengurukira Imana. Abasabe mubanze muha amashyi menshi Imana, kuko igisabo twayisavye yatumye yagidukoreye. Rero banyakubahwa mwese mwitavye buno butumire, turabakengurukiye cyane, turabakengurukiye mwevuye ku mutima, kuko mwerekanye urukundo mukunda umutumba. Na twebwe uru rukundo mutweretse, ejo canke hirya y'ejo. Namwebwe mukitunganya mu manza zitandukanye, muze mudutume ko by'ukuri natwe tuze kubashyigikira. Twongeye kubasaba kubandanya, twongeye gusaba Imana kubandanya ibazigama mu kanya muza kumara hano. Ariko rero mwumvise yuko hari indongozi z'intara zaje kudutera iteka. Imbere yuko ndabaterekera runo rukanwa, twashaka twinginge umuvyeyi w'intara, kuko urugwaruka bakiri bato, ndetse hariho n'abari mu bigero ariko batazi uwo muvyeyi, kuko intara ni nini, atoye izunguruka yose baze baramubona hato na hato. Ariko ko Imana yaduteye iteka, nyakubahwa muvyeyi w'intara Buramatari, twashaka tubinginge mu vyubahiro vyanyu mushike hano, mubanze muramutse rino shingiro ry'Imana ryakoraniye kuno mutumba. Karibu nyakubahwa. Gutinda we Tangara ntibakorako, Imuyinga ntibakorako, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro, sanga amahoro, umutekano n'iterambere kuri twese. Ubwa mbere nabanza gushimira Imana, Imana yoyo yatugerere ngaha turi bazima. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Ndabasabe tuyikomere amashi menshi cyane. Wewe nyakubahwa musitanteri, urinze umpagurutsa ndavuga. Nyakubahwa, mpere kuri nyakubahwa mushingamateka arongoye umugambi wacu CNDD-FDD, akaba n'umuhumure imvukira yo ngaha muri komine Butihinda. Nyakubahwa urongoye umugambwe CNDD-FDD ngaha muri komine, mwanyakubahwa murongoye inzego z'umutekano, mwanyakubahwa mwese mujejwe ibisata bitandukanye, mukaba muri imvukira za komine Butihinda n'uyu mutumba nyene wa Tangara, banza wicare gatoyi kuko aha ndavuga. Mwanyakubahwa mwese mwiyumve mwese muco Imana yamuhaye, tugire amahoro. Jewe rero nta majambo menshi mfise mvuga, kuko sinari nsanzwe ntegekanijwe yuko nza ngaha, ariko nasanze vyashitse, kuko nabajije musitanteri ahantu yoba aherereye, acambwira yuko agiye ku mutumba iwabo, kuko ari akajambo nashaka yuko tuyaga. Nca ngira nti reka nze, burya nashitse ngaha mbona hasuku, ndumigwa. Ariko rero numva, ariko nca numva ndahimbawe, ndahimbarwa cane, kuko icyo duhamagariwe ni ukuba hamwe n'abenegihugu. Kandi umunezero twebwe dufise abatware, ntugire ngo tuwukure hariya i Muyinga, hariya ni mu Baswahili gusa, hariya no guteka imitwe yonyene. Umunezero twebwe abatware nta n'ahandi tuwukura, tuwukura ngaha mu benegihugu. Nca rero numva ndahimbawe, kuko yarampamagariye ahantu heza cane. Noneho nagomba ndagukengurukira kwa musitanteri, mwanya ko wamvukira z'uyu mutumba, be nagomba nsabe abari ngaha mwese tumukomere amashyi musitanteri wanyu. Nari nicaye hajya ndiko ndiyumvira, sanga Kuva abaye musitanteri wa komine, ni ubwa mbere duhurira ahantu hari abantu benshi. Twebwe turategura umunsi wo kuzomwimika, kuko ntituramwimika bwegu, ariko rero uno munsi murahonjako. Uno munsi murahonjako kuko na mwebwe ntiyari bwaze ngaha ari musitanteri, aho yari wa wundi. Ubu rero umenye neza yahaje nka musitanteri. Musitanteri rero birafise ico bisigura. Ubu siwe ni musitanteri wa komine Butihinda, ni urwego rwa komine rukomeye cyane. Mwebwe rero naho kwishima mukishimiriza nk'abanyetangara kubona mu miliyoni zose ziri ngaha, abantu bari ngaha kuri mutumba, muri iyi zone, muri iyi komine, batora umutumba wa Tangara hakavuka ko uja kurongora iyi komine. Ni mwihamashi. Ni nayo mpamvu rero na musitanteri nguvu atifise muri mwebwe, mubandanye muhagaze neza, mubandanye mushyigikira indongozi. Ikindi cya kabiri nagomba ngende nshimye mbonye ngaha ni ubumwe mbonye mu bavuka mutumba. Ejo nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu yaratubwiye ati tuzobapimira ku kuntu muhagaze neza ku mutumba. Burya igipimo ca twebwe indongozi kiri ngaha. Wewe niba uri indongozi ukaja ku mutumba iwanyu, umuduga washika bagaca birukira rimwe, nta ndongozi urimwo, uri gikanganyoni. Mu gupima indongozi uyipima igiye iwabo, igishika bose bakugongwa n'umuduga baja kuwugwako ngo bamusanganire. Mugu ugiye ku mutumba uri indongozi ukabona bose barakwevye barirutse, none uzoba urongoye iki? Ibibuye, ibiti, si abantu. None rero nagomba nkeze imvukira zo ngaha ku mutumba. Nabonye yuko ku vy'ukuri muri abagabo mwunze ubumwe. Numvise chef de zone arimo aravuga, ndavuga ati uyu mushefu de zone ku vy'ukuri ni ukumushyigikira kugira no muri mandiza naho izone izoba yabaye nini abandanye, kuko murumva yuko mu mvugo yiwe harimo akantu k'ubutware. Twizere ko uzoza gutanga imihoho nka wa wundi arimo gutanga imihoho. Nta mugabo atanga imihoho utimbirako, ntuzotanga imihoho uzutimbireko. Noneho niyo watanga imihoho birakugoye, none ugomba ubisunurire kuri inde? None niyo musaza avuga ati nanjye birangoye natanze imihoho, nanjye ntanze imvura abatasi natanze imihoho, umukuru w'igihugu numva ari azosigaye atwara igihugu. Umugabo umubonera mu ngorane utimba, kandi iyo uri umugabo ukabona ibibazo biraje uba ugomba neza neza rero ukomere. Iyo minsi yose uri umugabo utwarira mu bintu ata bibazo birimwo, mw'ico gihe ntaco uba urimwo. Ni vyiza rero yuko havyuka ibibazo urimo urarongora abandi, hanyuma rero ukarondera ukuntu ubihagararamwo. Iyo ubisohotsemwo usohoka uhagaze neza. Niyo mpamvu rero ntimugire ubwoba iyo haje ibibazo, hagarara nk'abagabo. Rero nawe ntuzava utanga imihoho, uguma uhagaze neza, turagushigikiye, turi ngaha. Ari bikunanira shira musitanteri agerageze, ari vyase zana iwanje ndabimenagure jewe, kuko ntabizonanira. Nagomba rero mumbabarire ndangize, kuko kari indamukanyo na cane cane nkenguruka kubona mwaratumenyesheje yuko hari urubanza ku mutumba. Mbere babyiteguriye rwose, none rero turabanywera tutamwe n'umukenke. Imana ibahezagire. Rero nyakubahwa muvyeyi wacu w'intara, by'ukuri turabashimiye cyane izo mpanuro, turamenyesha by'ukuri ko turi ku bikorwa, kuko turifuza impinduka muri komine yacu. Tubone ko komine dufise umuyagankuba, amazi n'ibindi byose biranga iterambere. None ko duhiriwe duhishije. Mukatubwira ko muzodutera intege n'ivyo vyose. Reka tuje ku kivi, bongere abaha amashi. Rero twashaka twinginge n'umuvyeyi w'intara w'umugambwe CNDD-FDD, ari nayo porogaramu turiko turashyira mu ngiro, nawe nyene aze abaramutse, acagirako n'impanuro, hanyuma dushikire urukanwa. Tangara, oh! Tangara, muriyo! Tangara, remba! Tangara, komera! Tangara, bungabunga umutekano! Ego, twongeye gushimira Imana Data mushobora vyose iyo yashoboye gushikana ngaha, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye. Nyakubahwa Buramatari w'intara yacu ya Muyinga, nyakubahwa munyamabanga, nyakubahwa musitanteri wa komine Butihinda, nyakubahwa munyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD n'abo mukorana, nyakubahwa muhanuzi wa musitanteri, nyakubahwa komiseri wa komine yacu ya Butihinda, nyakubahwa komiseri ujejwe ubuzima bw'igihugu, nyakubahwa mushitsi muhire mvukira patiri waje kudutera iteka, nyakubahwa ujejwe gucungera parike Ruvubu, nyakubahwa chef de zone, nyakubahwa bagwizatunga mwese, ba nyakubahwa batumwa b'Imana mwese muri ngaha, ba nyakubahwa bagumye abanga abakenyerarugamba mbonera kure mwese muri ngaha, tugira amahoro y'Imana. Je nabona muri benshi nta ngorane no kubicishamo, nta ngorane. Ego, jewe mbikimpa ubutumire, jewe ntimwambwiye n'ukuntu ngo nibwambare, mugabo none mubona ntaberewe ga yemwe. Jewe ndabona mberewe kabisa, nta ngorane, naje mpimbawe kabisa kubona mwarashoboye kudutumira. None rero mumfashe mukabakengurukira, ndabaha amashi menshi cyane. Uno munsi uri hejuru waje ngaha mw'Itangara, mu gihe aha mw'Itangara mwari muherutse kuronka ingabire, aho mwashoboye kugabana musitanteri avuka ngaha kuri uwo mutumba wa Tangara. None rero dukomere amashi Imana yo yabikoze, mukiyikengurukira. Aha duhiriwe duhishije, iyi komine yacu ya Butihinda niyo izoba umurwa mukuru w'amakomine atatu, ni ukuvuga Giteranyi na Butihinda na Gashoho. Murumva rero yuko ari ukubandanya twitegura, kuko hari ibikorwa mwatubwiye ko mugiye kurangurira ngaha, kandi twaranabashimira cyane kuntu mwitunganije ngaha ku mutumba wa Tangara. Ewe mumfashe ndabakomera amashi. Aha mwaritunganije ejo bundi murashyiraho irasi bitatu, hanyuma muriko muritunganya kugira ngo mubandanye. None rero kubera ko na musitanteri avuka no ngaha, Turizeye yuko azotangura guhera ngaho iwabo n'ahandi, mugabo atahibagiwe, ariko kubera mubona yuko bikenewe, ivyo navyo nyene mubigire. Turanabibashimira cane, turaza twarakurikirana ingene muriko muritunganye. None rero ico tubasaba si ikindi. Murabona hariho biro ya komine ingene imeze. Mu gihe tugiye kwakira amakomine yose atatu aba yariwe mugwa mukuru, rero no kutwereka ico muzoturangurira kugira ngo iyo komine, umugwa mukuru w'ayo makomine atatu, baje babagana bagashika ahantu hameze neza, bakabona bati iyi ni umugwa mukuru w'aya makomine yacu atatu yose. Turizeye yuko muzobishira mu ngiro. Hanyuma rero bambwiye bati maze ucemagure, ariko ntacyo, ariko rasaba yuko Imana yobaje imbere mu 2025, musubire mutwemurire, mutwereke muti Tangara ni umutumba wisohora. Hanyuma rero nabonye umunezero bafise, nabonye banezerewe cyane batamba, eka birahimbaye. Hanyuma rero tukaba twizigiye yuko umunezero bafise ari uwo munezero bazonatwereka muri ukitegurira aya matora twimirije 2025. None rero murakoze cyane kuko mwashoboye gutuma mukoranya aba bantu bose ngaho ku mutumba iwanyu. Muze muhore mutyo, ndumvise yuko n'iyo habaye amatora muhora mubigenza nko kugena, mugatangura mukaganira n'abo murongoye, hanyuma rero bagaca bataka kandi bagaca bagenda neza, bigaca bigenda neza. Imana rero bahezegire, muzoba aba mbere, kandi hanyuma kugira ngo intsinzi yacu twame tuyibungabunga, tugire amahoro y'Imana kandi tugeze muri DFDD yaduhaye, tugeze muri DFDD yaduhaye yabubasha. Amashyi menshi cyane ku ndongozi yacu y'umugambi CNDD-FDD ku rwego rw'intara. Rero mu kurangiza rino jambo ryanje, ndashaka nsubire ihe ikaze abo bose baje barashika ibikorwa bigeze hagati, mpereye kuri patiri, umupatiri asanzwe aba mu gihugu c'Ubutaliyano, ndetse impikaze n'umuvukanyi wiwe nawe yaje kudutera iteka, asanzwe aba mu gihugu ca Australia. Urumva yuko umutumba by'ukuri watewe iteka. Aruhande yaho ndaha ikaze n'urutwara ugwaruka, inama y'ugwaruka ku rwego rw'intara, nawe nyene yahashitse n'abo bagendanye. Nje mukaze muri rusangi uwo wese yashitse ibikorwa bigeze hagati. Cinunginga nyakubahwa patiri, niho tukuboneye, ucuza usengere izi nyobwa, hanyuma abashitsi n'abasangwa bazihereze. Karibu. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Dawe Mweranda, turagukengurukiye ko uturema ukaduha ubuzima, kandi washimye kuturema ubwishushanije ngo tugire iteka ryabawe kandi twigenze nkawe. Turagukengurukiye ko uyu munsi uri hejuru turiko twigina dusanganira icese indongozi ya komine yacu. Turagusabye ngo ubananye kumuduhezagirira, guhezagirira umwe wese mu ndongozi ziri ngaho, umwe wese mu bene gihugu, ngo twese tube abakuyoboka n'abagendera mu muco wawe. Gusabe kandi kubandanye kuduhezagira, uhezagire inzimano ngaha twegeranije, kugira ngo Kwisabikanya bitwungira ubumwe, bidukomeze twumve ko twese tuvukana, turi abene umugabo umwe, turi abana b'igihugu cy'u Burundi, ikomine imwe, maze ngo biturose mbere n'ingoga zidufasha iminsi yose kugaragaza ko turi abawe, kukugendera mu rukundo, dusasagaza amahoro muri bose. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Gukenguruka twasaba nyakubahwa komando ahagururi, kuko n'umugwiza atunga hano ku mutumba iwacu ashige ngaha mbere, bace banagira ko babasigwa babahoze ku rugamba babakora mu minwe. Simba rimwe ushige hano sawa. Tugire amahoro, tugire amahoro. Ndabona ngo umutumba wacu tuvuka ko urashajije, urashajije kabisa. Turi kumwe twese birashoboka. Yewe nagira banze nshimire cyane nyakubahwa buramatari w'intara yacu nziza cyane ya Muyinga, kuba yagize akigoro mu mitumba atwara yayaga nkeka nk'amagara nk'ayo nta n'ibyo nomenya, akaba yahise umutumba wacu akaza kudushyigikira. Ashimira cyane umugunyabanga arushitse kabisa, yongera akaba arushitse nyene neza, kuko mwese muramuzi, igikomangoma kabisa yugaye Paul yadukuye kure nk'ikomine y'iwacu, ubu yadufashije ibintu byinshi. Iyo tutamubona rero ndabona amenyo ntituba tumeze neza. Abo bantu babiri mubanze mwambera amashi menshi cyane. Hanyuma tugaca dukeza nyakubahwa musitani wacu, kuko kuva isi yaremwa ibaho, umutumba w'iwacu nta n'umushefu de zone twari twaronka. Nyakubahwa guverineri, nyakubahwa munyamabanga, kuva isi ibaho twebwe nta n'umushefu de zone twigeze turonka. Uwinanata yari papa, niwe nabona atwara imitumba ibiri, ntiyigera arenga hajya kuzabi. Mugabo uyu munsi ikomine y'iwacu duhana urubibe na Giteranyi na Gashoho na Mukenke, uburyo tubitwara kandi bose batwarirwa ngaha. Ni ugukomera amashyi cyane nyakubahwa musitanteri wacu. Nkaba nongeye gukeza umunyamabanga muri komine yacu ya Rutuhenda, nawe nyene afise ico yamaze muri komine yacu, ntavyishe nda kumugondagurako. Nyakubahwa chef de poste, commissaire communale, nawe nyene yaduteye iteka, burya urinze ubona umuntu atwara ikomine yose atwegereje, nawe muduhera amashi. Hamwe n'uwujejwe igendereza mu vyubahiro vyanyu mwese uraduhera amashi. Hanyuma tugire amahoro n'iteka ku gihugu cacu ciza c'Uburundi n'umutumba wacu mwiza cane, tugire amahoro. Jewe nta majambo menshi navuga, ni uko twoshimira abanyagihugu kuko nibo batera iteka igihugu, bakongera bagatera iteka. Intara n'umutumba, kuko abanyagihugu batabonetse, ni bya bintu twosanga bene bandi bo kwa Rwasa batwinjiranye. Twasaba rero nko ku mutumba w'iwacu, abenegihugu, nyakubahwa chef de zone hano mubagiye, chef de zone nawe yaradufashije cyane, arambabarira. Turasaba yuko nk'umugumyabanga yiyemera umutumba w'iwacu, iyo hageze amatora nk'uko twama tubikora, abanyagihugu bose bakabegeranya, n'uwavunitse tukazana imiduga tukamuzana kugira tumushikane ngaha. Hageze amatora cyangwa kwiyamamaza, tubanze bose tubicarike, tugure nk'indomora nk'igihumbi z'urwagwa n'ibisi, bikangure. Tuzohera budget ikomeye, tugura nk'indomora nk'igihumbi n'ibihuriburi, n'uwamugaye tumuzane kugira twere umutumba wacu. Bisaba yuko n'amatwarose amajwi 95%, ubu ndabemeje yuko ari full. Sawa, ndabemeje yuko ko twagize Imana mukaduha n'indongozi, bisaba yuko n'imiburiburi nta munyagihugu cyangwa umudandaza cabure umukozi wa leta akwiye kumara umwaka yiyicariye i Bujumbura, umwaka yiyicariye i Muyinga, amezi 5 yiyicariye mu bindi bihugu. Burya umutumba nta wundi muntu aza kuwudukorera atari twebwe. Namba twama dukosha, twakwisubira kugira umuntu wo ku mutumba azaraza ari abanyagihugu, abagura indomo y'urwagwa, uwavunitse amuraba, kugira twese tube bamwe. Twaragize icyiyumviro cyo gushyiraho groupe kugira twebwe n'umunyagihugu wacu agize ikibazo. Ubu turafise groupe, agwaye turamukurikirana mpaka avujwe, udafise amikoro turamushikako tukamukurikirana. Mbese n'uyu munsi hari umuvukamutumba yitwa Botoma atubwiye ko aremvye cyane. Uyu munsi nyine narungitse imodoka iraza kumutora, imutwara mu bitaro. Ubu ari Muyinga, barimo baramuvura. Urumva nuko umutumba wacu twese tuba turi hamwe, tugiye twese tukaja twiherera kure, abenegihugu b'iwacu ku mutumba iwacu bokononekara. Kandi umuntu afise uburyo, umuntu arazira 100,000, ugasanga bamupfunze, kandi abanyagihugu twese twitunganije, uwo muntu aca akwiye kurekurwa agataha, cyangwa umuntu akaza gupfa azira 50,000 kubera arwaye. Byasaba rero na chef de colline, mukuru w'umugambi, mukuru w'imbonerakure, iyo numvise umuntu afise amikoro make, nimumushyire muri groupe, uwo muntu wo ku mutumba iwacu tumufashe aje kwa muganga, kugira abeho neza. Mukabona umuntu afise amikoro make, afise inzu yamutwaye ijoro, mukaraba mukamusondera n'amabati n'atanu kugira uwo muntu avemo. Abo ku mutumba iwacu mwese, ndabona hariho n'abapadiri Imana yaduhaye. Yumva umutumba wacu urakomeye, twese tugira urunani rumwe rw'intamenwa nk'abagumyabanga biyemera hamwe n'imiburi mu gihugu cyose, bazovuga ati umutumba w'iwacu warisuganije, iterambere baza bararaba iwacu. Twebwe twasaba iwacu turakeneye natwe kugira amashure, baze barahamarira amashure, abanyagihugu bacu bararuha. Tugasaba, bari batwemereye ivuriro, kubera abanyagihugu bacu bava ngaha bagiye kwivuza ku birometero birenga 5, urumva bararuha, kandi abagumyabanga biyemera. Icyo kibazo muze kudukurira mu nzira, nyakubahwa mujeje intwaro. Nkasaba rero nyirabindi aze ngaho. Banyakubahwa munyamabanga w'umugambwe muri komine yacu nziza ya Butihinda. Nsubiye inyuma gatonya, nibagiye nyakubahwa wacu musitanteri wa komine yacu nziza ya Butihinda, hamwe n'abandi banyacubahiro bose mu byubahiro byabo Imana yabahaye. Tugira amahoro. Nk'uko mwubaha komando ahigiye kumpamagara, nagira dushikirize abo bita, abo twise impetso y'umutumba, impetso y'umutumba wacu mwiza wa Tangara. Ni kuvuga rero, turavye uburyo abantu bagiye bitanga, turavye abatumye dushika kuri iri terambere tugezeko, ntivyikoze, n'ababikoze. Ico gituma rero twahisemwo gutanga akabahasha no gushimira aba bantu, izi mpetso z'umutumba wacu mwiza wa Tangara. Mpereye rwa mbere, uwo bita, ndamuvuze mwese muce mukoma amashi, ko yakoze ikintu gikomeye cyane rwose kuri umutumba wacu, kandi si yo honyine gusa, ni henshi, ni uwo bita nyakubahwa umunyamabanga w'umugambwe mu ntara yacu nziza ya Muyinga, nawe si uwundi, ni Hakizimana Pascal. Tukaba dusabwe ko yoshika hano. Hanyuma banyakuba, ibiranga uyu munyacubahiro ni byinshi, sinobidondora ngo ndabimare muri kano kanya, ni byinshi cyane rwose, kandi namwe benshi benshi murabizi, murabizi, tutagize gute, tutabyirengagije, ni byinshi cyane rwose ibimuranga, sinobidondora muri aka kanya ngo ndabimare. Karibu cyane. Hanyuma haca hakurikira ugira gatatu, uwo bita Sayidi Nyamarushwa, nawe kandi uwo mubona ariko araza, nk'uko chef de zone yacu, zone Butarugera, yamusiguye ku burebure cyane mu byamuranze byinshi, ntabyo twovuga ntitwumva ngaha. Uyu nawe ni intwari ikomeye cyane rwose. Hanyuma uyundi muntu yibagiye ni umugabo bita Komando, muramubona n'aho ahagaze n'igihagararo cyiwe. Uyu ni umugabo w'ijunja n'ijambo, nawe nyene muramubona. Ehe, n'uyu. Murakoze cyane. Bo haca hakurikira uwo bita Coyitungiye Abdulkarimu, nawe nyene ari n'ico afasha mu bijanye n'iterambere no mu buryo mu guteza imbere uno mutumba wacu mwiza wa Tangara. Bamwita nguyo, muramubona, amutazira amoko, benshi bazi ibya moko. Karibu cyane moko Abdulkarimu. Haca hakurikira uwo bita Minani Idi, ni jewe. Hanyuma umutambukanyi wiwe yogerageza akashika ngaha akamutorera ako kabahasha. Umutambukanyi wa Minani Idi yoshika hano. Nyaruka, nyaragasa, nyaragasa. Uyu mubona ni umutambukanyi wa Minani Idi, ariwe jewe mpagaze ngaha. Hanyuma haca hakurikira uwo bita Ndayishimiye Idi. Ndayishimiye Idi. Nabo naba kugira ngo muramubona nawe n'umushinga ntahe amushitse muramubona yiwiwe. Hanyuma haca ahakurikira uwo bita Nzira Yarwo Simewo. Uwo Nzira Yarwo Simewo rero nawe, uwo Nzira Yarwo niwe yiyumviriye gushinga umurwi, aricyo twise groupe, ubona kidufasha kugira ngo dushobore guhurira hamwe. Ni nacyo kidufasha gufasha bamwe mu batishoboye, ni nacyo kidufasha bamwe mu babuze ababo, ni nacyo kidufasha mu gufasha bamwe mu bari mu bakitswe n'amagara. Uwo rero twashimye nawe nyene ko yogera ngaha, kuko yakoze ikintu gikomeye cyane rwose. Ngira ngo nawe mwamubonye. Hanyuma akaca ahakurikira umwarimu yitanze kuno mutumba wacu mwiza wa Tangara. Aho tugeze rero mu ndero, nabo bamwita Muhigirwa Octave, nawe nyene yoseruka hano mukamubona. Ubu yaritanze nawe cyane rwose mu bijanye n'indero, kandi umutumba wacu ntiyigeze awuja kure. Uyu muramubona, uyu ni umwarimu yitanze kandi arakora ibintu bikomeye cyane rwose kuri umutumba. Karibu. Hanyuma haca hakurikira hariho umutama bita Hedede, amaze imyaka 100, niwe twashimye nawe gutora Rugato, murambabarira, Rugato ngize basi, Rugato akwije imyaka 100. Hejuru y'iyo myaka 100 hararengako n'iyindi 2. Uyu rero ngo yarigeze kuba, nabanza ashike hano kugira ngo mvuge amateka yiwe. Uyu mutama nashike hano kugira ngo mvuge amateka yiwe. Mutama wohashobora eheraba ku myaka 100 irenga kwibi, raba ingene akandagira kuri podium yiwe. Ndabira musegura umutama wacu. Komera. FDD muriyo. Hanyuma uyu mutama rero jewe bambariye yuko yigeze kuba ngo icegera ca burugumeseri, benshi babita ngo ni abarugumeseri, siko mu bigo. Nitwe twakorera abatware gusa. Natanguye kuba karani w'umutware nomero 11 muri bamaze kugira ngo imigambi itanguye baratora leta afata ikibanza ubwongo murehe yakinonora gushika n'ubu baguma baratora kugira ngo ndongore bene wacu n'ubu n'ubu urongora abandi. Uyu mwana kandi yarigeze no kuba umucamanza kandi usanga hamaze ibihe bitari bike dukorana n'abo ba Stefano n'abandi akibuka neza abamugozi n'abandi twakanye bari ngaha. Uyu mwana kandi mu vyamuranze umutamu yarigishije mu mashure mato mato ngo uyu kuva mu 62 nari umwigisha ku mugongo gushika mu 64 niho nahagarara mu bikorwa bya leta. Uri hejuru mzee uyu ni wose wa komando mubona uyu. Hanyuma mutama wanje, hanyuma uyu muzee mubona yarigeze kuba Umudosegiteri ngaha iwacu imyaka atari mike, myinshi cyane rwose, atwara uyu mutumba. Muno munsi kugera kwino tariki turiko, turetse ko atobatwara uyu mutumba, ari mu bawugize kandi aka aca aba muri ba bantu bizerwa ku mutumba ashika kuri bangahe gamutanga? Murakoze cyane banyakubahwa kumpa ijambo. Ndashimiye ko iyo ntare n'akarasha mukamberanira mu bandi no kuba umutumba w'Itangara, icyo nshima cyane. Hari ikindi nacyo novuga ko mwibutse mukamwongera ibanze ku mwanya buke buke mubyo nakoze. Hanyuma turashima cyane dufatiye kuri nyakubahwa umushingamateka Hakizimana Pascal, tumwita umubyeyi wacu nyakamwe wese. Turashimye cyane ko mwizere cyane ko mutumba nyakubahwa uyu w'intara tukabona hafi yagiye n'abandi banyacyubahiro benshi. Nishimiye ko cyane twishima, turashima ko badushikirije nyakubahwa musitanteri avuga ko umutumba wacu w'Itangara. Jewe ndabazi, umutumba w'Itangara twari rw'umunyugu ngo tugire umutegetsi nk'uwo. Turabaye umusitanteri agira 16 kuva igihugu cikukiye, noneho twari twaribagiwe agira 16 n'amazina yaje, abandi barahanda bazi. Ni ukuvuga rero turabashimiye cyane ingene mwiyongereye mutuyegeranya, mukavuga muti umutima wacu tuvuka ko reka tuze turegerana imvura, tuba tuja hamwe, hanyuma imitima tuza turabiganira. Ishimwe rikuru cyane, turabashimiye nyine mwatwegetse. Jewe umutima witwa myaka 20 irenga mugabo yarashaje, ariko mu yandi mabanga yose ndumva umenga baravuga tukaganira n'intore tukabishigikira. Murakoze. Murakoze cyane nawe kudushimira. Oh, hari n'uyundi bitwa Niyo Nkuru Abraha. Uwo Niyo Nkuru Abraha nawe nyene ari mu bitanze cyane ku mutumba, mu iterambere ry'umutumba. Nawe nyene yoseruka. Niyo Nkuru Abraha. Turafise rero imiryango ishika ku 8 yitangiye igihugu. Imaze kwitangira igihugu itako iracigura ko asigaho n'ubuzima bwiwe. Uno munsi ntakiri ku isi y'abazima. Nawe nyene umuryango wiwe nubuseruke hano, umuryango wa Nincurira, umuryango wa Nincurira, zamuranyaruka, zamuranyaruka. Bo subice magayigayi, subice mbere magayigayi. Abo bose ni intwari z'urugamba. Hanyuma hari uwo bita Misago Diomede, naho ari ku yundi mutumba mu bwako b'abana bonyene twegeranye, yegereye Kiza Terase kwa Tumaine. Hanyuma uyundi Nyirande kure Richard, nawe nyene wemuka. Nduwimana Diome Domitien. Nyirande kure Richard. Nduwimana Domitien arihe? Ziyago Simeo. Turakora umwanya, turakora umwanya. Hanyuma uwo bita Sindayigaya Ramazani abe hafi, nawe abe hafi. Niwe muntu amaze kujya Somaliya inshuro 3. Urumva umutumba wacu uguma bawugomba kubera ari intwari. Baramukubise na rokete yasoma, amaguru yose arava ku. Arantelefona icyo gihe, arambwira ati: "Mwana wa mama, jewe y'amaguru yanjye yagiye." Ndamubwira ati: "Wihangane, isi niko meze." Amaze kujya Somaliya gatatu, amaguru yose harimo ivyuma, nimaze ngo ubushitsi. Nagira dusezere, mugabo si urubanza tumaze kubera urukwabo rurahari. Abanyagihugu mwese muri umwe wese atwara ikidomora kimwe kimwe. Hanyuma nkabarira abanyamutumba mwese yuko mwese mwoja hamwe tukaba bamwe, mwese mugakura amaboko mu mpuzu mukaza kurima, ko leta rimwe nkuru n'ivyo yimbura. Urabona ibiharage ubu bireze, ntimubarire mu isoko. Nimuza kubarira mu isoko, umutumba wacu muzaba mutwononeye cyane. Nkaba nibamenyesha yuko mwese mwoja uruhande rumwe n'icyivugo cy'umugambi wacu, tuvuga ati: "Turi kumwe twese birashoboka." Kugira amahoro y'Imana mwese dukoraniye ngaha. Nanze gushimira Imana Mushobora Byose iyo yaduteye agateka kandi ikaduha n'abanyacyubahiro. Nkongera nkashimira umwubahwa umubyeyi wacu w'intara ya Muyinga nziza cyane. Nkongera nkashimira nyakubahwa honorable yaduteye iteka. Nkongera nkashimira nyakubahwa wacu umusitanteri ava kuri uyu mutumba akasha atwara komine nziza cyane iteye igomwe. Nkongera nkashimira n'umunyamabanga wa komine yakoze bitarima mu mateka yose. Nagomba rero icyubahiro ndabaho ubutumwa natumwe, naho na byose najojo nyene nazinzanye ubutumwa buva mu bihugu bitandukanye. Hariho imvukamutumba dusangiye imirimo ya misi yose, yaravuze ati: "Iki gikorwa ni igikorwa c'igomwe, ni igikorwa kibereye ijisho, ni igikorwa gituma duhura mu mwaka rimwe, bigatuma abibagiranywe tuboneka." Ababisamariya bantumye ati: "Amaso ntababona, ariko imitima muri kumwe." N'Abasantre Afurika bongeye baratubwira ati: "Nibashaka Gatumba, ubabwire yuko tubatasha kandi mu bikorwa byo ku mutumba turi kumwe." Nabo muri Kongo bagiye kumara umutekano, nabo nyine bantumye ati: "Mwese mugume ku kivi, nabo nyine muri kumwe." Ubwo butumwa bavuze ati: "N'uwo twavuze muri groupe, uzobashikirize ku ijwi ryawe kugira bumve yuko twese turi ku gatumba kamwe kandi turi ku mutumba umwe, dutera imbere." Nkaca nongera ncisha ko abantu mwese muri ngaha, icyo mwosaba ko umutumba wacu twe turiko turasaza, turimo turakuramo akarenge. Ibi byiza mubona ntibyizanye, byararondewe. Nagomba ndabasabe, hano hari umwarimu waje akora agashimwe, akora ibikora inka. Mubandanye nk'ubwo muhimiriza uruvyaro rwacu ariyo mvukamutumba bige, kuko ejo tuzobatwenga nitwa muri iyi stadium duhagararako tukazojana nayo. Tugomba rero mudufashe, abavyeyi bahire, mubaze guhimiriza abana bige, hanyuma kugira ngo iterambere ryo ku mutumba n'ikomine yacu nziza cyane n'iy'intara tuzogume turonka bubahwa baduteza imbere. Nkajashimira abantu bose bitanze n'iki gikorwa cyo ku mutumba, bakitanga batizigamije, harimo n'abagwizatunga beza cyane, ko bobandanya badutera intege, ibikorwa byacu bikagenda neza. Imana ibahezagire, murakoze cyane. Amahoro y'Imana abane namwe, amahoro y'Imana abane namwe. Byose birashoboka turi kumwe. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Dawe Mweranda, turagukengurukiye uyu munsi waduhaye twabanye natwe kuva mu ntango z'uru rubanza turamukanye gushika n'ubu. None turakweretse ingendo zitandukanye tugiye gufata dusubira umwe wese mu rugo, mu muryango, ngo uduherekeze n'ukuboko kwawe kw'imihezagiro, tugende tudatsitara, dusange abacu amahoro. Udukomezemwo umutima wo gukunda igihugu no gukundana hagati yacu, maze iterambere rirama rishobore kudushwara, abatubonye bose batahure ko turi abana bawe.